Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Hari ini saya akan perkenalkan awak untuk kita punya praktis hatchback. Okay. So, trainer ni dinamakan Automotive Air Conditioner System, Computer Education System Training Equipment lah. Okay. So, daripada trainer ni, kita akan cover 3 topik. Okay. 3 topik. Yang pertama adalah Representation of Refrigeration Cycle into pH Diagram. And then yang kedua adalah effect of varying evaporator fan speed to system performance. Dan yang ketiga adalah compression ratio calculation. So jadi daripada trainer ni kita akan hasilkan 3 report lah. Okay, 3 report yang akan dihasilkan. Alright. Okay, seterusnya untuk data yang kita akan collect bagi ketiga-tiga eksperimen yang dinyatakan tadi, kita akan merujuk kepada ideal cycle aircon punya sistem, yang mana ni basically just refresh balik. Kalau kita tengok dalam aircon system, kita ada kompresor, kita ada selepas kompresor kita ada condenser, dan selepas condenser kita ada throttling valve. Selepas throttling valve kita ada evaporator. Okay, ni adalah aircon punya cycle. Kenapa saya cakap kita akan collect ideal data? So basically ideal data yang saya maksudkan tu, let's say data tu memerlukan nilai temperature dan pressure yang keluar daripada kompresor. Kata ni adalah kompresor outlet punya data. Saya nyatakan sebagai contoh T outlet kompresor atau dan juga P outlet kompresor. So kenapa saya nyatakan dia ideal data? Basically kita assume yang keluar daripada kompresor sama juga dengan data yang masuk kepada condenser. Sepatutnya pada real situation temperature dan pressure ni tak semestinya sama yang keluar daripada kompresor masuk kepada condenser, sebab dia ada degradation of value, sebab dia ada pipe, dan bila ada pipe dia ada losses. So tapi untuk eksperimen ni kita assume semua nilai temperature dan pressure yang keluar daripada kompresor dan masuk pada condenser adalah sama. Begitu juga yang keluar daripada condenser masuk pada throttling valve, nilai dia adalah sama. Begitu juga yang keluar daripada throttling valve masuk kepada evaporator, nilai dia adalah sama. Begitu juga yang terakhir, keluar daripada evaporator dan masuk pada kompresor adalah sama. So basically kalau just refresh balik, kalau kita plot dalam pH diagram, graf yang you all akan produce daripada data ni, basically dia hanya akan ada 2 garisan, high pressure line dan juga low pressure line. So dia akan jadi macam ni. So ni just sedikit information bagi eksperimen ni. Memang kita gunakan real punya trainer, tapi disebabkan kita punya trainer ni nilai value of pressure dan temperature dia tak ada pada semua point. Maksud semua point dia tak ada pada outlet temperature, outlet compressor, dan dia tak ada pada just before inlet of condenser. So that kita assume outlet daripada kompresor dan intake kepada condenser adalah nilai yang sama. So that's why dia akan jadi ideal cycle punya air conditioning system. Okay, so seterusnya kita tengok tadi kita dah terangkan berkaitan dengan komponen-komponen yang ada pada aircon. Jadi untuk trainer ni keempat-empat komponen tersebut ada. Yang pertama adalah kompresor. So ini adalah dia punya kompresor. Okay, and then dia akan masuk kepada condenser. Okay, ini adalah condenser, cooling fan. Okay, lepas masuk condenser dia akan drykan sikit. Dia ada dryer lah kat sini tambahan. Okay, ini tambahan lah. Okay, and then komponen yang pertama yang tadi kompresor, komponen kedua condenser, komponen ketiga adalah throttling valve kat sini. Okay, sini adalah throttling valve dia, dan yang terakhir adalah evaporator. Okay, so yang diterangkan tadi dalam trainer ni sebabkan oleh kita tak banyak point data yang kita dapat. Contohnya untuk inhalation ni, maksudnya untuk low pressure line ni, kita ada pressure pada inlet of compressor. Okay, inlet of compressor, dan juga kita ada dia punya temperature. Okay, kita ada temperature dan juga pressure kat sini. And then bila keluar daripada compressor, kita ada high pressure. Okay, pressure gauge kat sini, dan juga kita ada temperature. Okay, dan masuk kepada condenser, dia tak ada tapping dekat condenser. Okay, that's why kita cakap tadi yang pressure dan temperature yang keluar daripada condenser kita assume sama dengan pressure dan juga temperature yang sama dengan inlet condenser. Okay, dan begitulah seterusnya.
Okey, tadi kita dah terangkan pasal circuit. Okey, dekat circuit tadi kita dah tengok empat komponen tadi tu, main komponen untuk aircon. So sekarang ni saya akan tunjukkan real komponen Real komponen maksudnya yang memang ada dalam kereta kita. So kita mula tadi dengan kompresor. Ini adalah komponen yang pertama. Okey, so kompresor ni kita akan dapat dia punya, ini adalah line untuk low pressure line. Okey, refrigerant akan lalu dekat sini untuk low pressure line, masuk ke dalam kompresor. Okey, so bila dah masuk dalam kompresor, apa yang berlaku adalah refrigerant tu akan jadi compressed refrigerant, and then dia akan keluar. Okey, bila dia keluar dia akan masuk ke dalam kita punya condenser dekat sini. Okey, so dekat condenser, apa yang berlaku dekat condenser adalah kita punya pressure maintain, tapi dia punya temperature drop. Okey, so inilah tugasnya condenser. And then daripada condenser kita akan masuk kepada high pressure line. Okey, high pressure line, yang merah ni high pressure line Okey, high pressure line. So kalau kita tengok dekat circuit ni, okey, daripada condenser dia akan masuk high pressure line, and then kita akan jumpa dengan apa ni? Throttling valve. Okey, so kita akan jumpa dengan throttling valve dekat sini. Okey, so ini adalah kita punya throttling valve. Okey, apa yang berlaku dekat throttling valve ni, okey, kita punya pressure of refrigerant kita tadi tu, kita akan dia akan reduce, dan juga dia punya temperature akan reduce. Okey, pressure reduce, temperature juga reduce. And then daripada kita punya throttle valve ni kita akan masuk kepada evaporator. Okey, so apa function evaporator ni? Kita akan dapatkan hasilkan udara yang sejuk lah. Okey, udara yang sejuk terhasil tu akan ditolak oleh blower. Okey, seperti dalam ni lah gambar raja ni. Okey, ini blowernya. Okey, ini udara yang sejuk dekat dalam kita punya evaporator ni akan di blow oleh kita punya blower. Okey. Okey, so seterusnya kita akan tengok satu persatu kita punya practice ni dan report yang awak kena produce lah. Okay, so yang pertama, representation of refrigerant cycle into pH diagram. So dekat sini kita dah cakap tadi, objektifnya adalah kita nak hasilkan graf daripada Miller chart. Ini contohnya lah Ini contohnya graf yang awak perlu hasilkan. So dekat sini data yang kita perlukan adalah pressure dan juga temperature untuk awak plot pressure versus dengan enthalpy. Okey, pressure versus dengan enthalpy. Jadi untuk data ini dia punya table. Okey, so yang pertama kita akan dapatkan suction pressure. Okey, suction pressure ni adalah dekat kita punya kompresor. Okey, suction pressure dekat sini lah suction, sebab dehydration masuk kepada kompresor kita. So ini adalah suction pressure. And then yang ni adalah discharge pressure. Okey, yang ni dia akan dapat value untuk discharge pressure. And then yang ni adalah kita punya temperature. Kita punya temperature untuk inlet lah. Okey, inlet masuk kepada kompresor dan juga kita punya outlet kepada kompresor dekat situ Okey. So tadi kita dah tengok discharge pressure juga, kita dah tahu suction pressure, suction temperature dan juga discharge temperature. And then untuk condenser inlet, seperti yang kita tahu sebelum ni, kita dah bagi tahu yang dia punya inlet temperature adalah sama dengan discharge temperature untuk kompresor. Okey, so T3 sama dengan T2. Okey, untuk condenser outlet temperature pula kita ada satu dekat sini. Okey, ini adalah untuk temperature record untuk temperature outlet condenser. Okey. So yang ni dah settle, yang ni dah settle, and then throttle valve. Okey. So throttle valve pula inlet temperature dia adalah sama dengan outlet condenser temperature. So T4 sama dengan T5. Okey. So untuk evaporator inlet pula kita ada dia punya temperature pada ni. Okey. So kalau tengok kat sini kita ni evaporator. So dia tapping dekat sini. So ini line dia. So kita akan baca temperature dia dekat sini lah. Okey. So yang ni settle, yang ni untuk outlet. Okey, untuk evaporator temperature outlet, okey, dia akan sama dengan kita punya yang pertama tadi. Okey, suction temperature dekat kompresor. Okey, so T1 sama dengan T7 ataupun T7 sama dengan T1 lah. Alright. So yang akhir sekali adalah ambient temperature. Ambient temperature kita akan dapat surrounding punya temperature daripada kita punya modul ni lah. Okey. So ini adalah kita punya ambient temperature lah.
okey, yang kita boleh rekodkan. Okey, terima kasih. Okay, next kita akan buat report berkaitan dengan effect of drying evaporator fan speed to system performance. Okay, so dekat sini fan speed ni adalah kita punya blower fan speed. Okay, which is yang ni lah. Okay, yang ni. Kita akan varykan dia. Okay, low, medium, high. Okay, and then kita akan maintainkan dia punya, kita akan fixkan dia punya temperature. Okay, temperature yang kita set dekat ni lah, dekat kita punya aircon unit dekat dalam dalam car compartment. Alright, so at the end kita akan dapat satu graf pressure melawan enthalpy juga, tapi dekat sini kita akan dapat 3 lah. Okay, mungkin ni 1 and then 2, okay, and then 3. Okay, low, medium, high. Okay, high. Okey, so yang ni kita nak tengok, okey, macam mana dia punya efek tu, okey, daripada dia punya skewed tu dia ke mana, okey, ke kanan ke kiri and so on lah. Okey, daripada segi data yang kita ambil still sama, okey, still sama yang ni lah, okey, yang saya dah terangkan tadi, okey, still sama. Cuma saya nak tunjuk dekat sini macam mana kita nak varykan dia punya fan speed. So contohnya dekat sini kita set temperature dia adalah 23 degree C, okey, so yang ni adalah min, okey. Maksudnya very low punya blower punya speed, and then kita ambil mid, okay, and then last sekali kita ambil high, okay, yang last sekali kita ambil high lah, okay, and then kita akan setiap kali kita tukar, maksudnya contohnya kalau pada low ni kita tukar, kita akan tunggu around 5 to 10 minutes, and then bila dah stable, and then baru kita ambil bacaan, and then sama juga yang seterusnya. So yang ketiga adalah kita punya report akan bertajuk compression ratio calculation lah. Okay, so tujuan dia adalah kita nak dapatkan berapa dia punya compression ratio. Okay, compression ratio. So macam mana, apa itu compression ratio? Alright, so compression ratio ataupun CR lah adalah absolute discharge pressure divide by absolute suction pressure. Okay, so kalau awak tengok dekat sini absolute dia bukannya gauge pressure. So awak kena tambah dengan ATM. Okay, ATM pressure. So kat sini dia absolute. Alright, so data yang kena dapatkan adalah, okay, ini data ni. Yang pertama adalah suction pressure. Okay, awak akan vary dia ikut masa 5 minit, 10 minit, 15 minit, berapa dia punya pressure. Okay, and then begitu juga dengan discharge pressure dan juga suction temperature dan discharge temperature. Okay, so kita akan tengok nanti bergantung kepada data yang kami akan berikan kepada awak, sama ada awak perlukan vary juga dia punya temperature, minimum, max, mid dan juga max. Okey, so kita akan tengoklah dulu nanti macam mana. Okey, so nanti semuanya akan depends pada data yang kami beri kepada awak semualah untuk dapatkan report ni, hasilkan report ni. Okey, so saya rasa untuk kita punya trainer ni selesai. Okey, ada ada 3 total report yang perlu dihasilkan. Okey, so saya harap awak dapat bekerjasama dalam kumpulan dengan baik, okey, untuk menghasilkan report ni. Okey, so kalau ada apa-apa sebarang soalan, boleh tanya dekat kita ada dua platform, sama ada tanya dekat Classroom ataupun dekat WhatsApp group lah. Alright, so untuk hidupkan kita punya trainer ni, sama sekali ini switch dia, 3-phase switch. Okay, kita on kat dia kat sini. Okay, bila dah on kat sini, dia ada bunyi dengung sikit, macam tu. Okay, so ini dia punya power, turn on power ni. Okay, so kat sini ada inverter. Inverter ni guna dia untuk kita run kita punya motor. Okay, so macam ni nak run motor, kita akan tekan forward. Okay, so tengok motor bergerak. So ini kita punya motor dah bergerak. Motor dah bergerak, dekat sini kita akan set dia punya temperature lah. Okay, basically temperature dia kita set yang paling minimum lah dulu for example. Okay, so ini fan speed ni kita boleh letak lah, ini ikut lah, vary kan ke, nak ni kan ke, nak ini macam ni maksimum lah ni. Okay, yang ni untuk yang maksimum. So apa yang berlaku
kalau tengok dekat trainer ni, so dia akan start memberi bacaan. For example yang ni, dia dah bagi bacaan dekat sini ya. Kat sini contohnya bacaan dia adalah 25, 30, 35, 40 lah, lebih kurang 40 PSI. Okey, PSI unit PSI. Okey, so ni temperature. So unit temperature adalah degree Celsius so kalau awak tengok dia punya temperature ni tak stable, that's why kita kena tunggu. Okey, kita kena tunggu around 5 to 10 minutes untuk bagi dia stable, and then baru kita akan ambil bacaan. Okey, so at the end, okey, kita punya car compartment adalah kat sini. Okey, kita akan start rasa sejuk lah dekat sini. Okey, kita akan start rasa sejuk sebab ini blower kita akan blow kat sini lah. So dari sini dah start sejuk. Kalau awak tengok dah start beruap lah. Okey. Okey, so saya rasa itu dulu. Next kita akan buat video yang seterusnya lah. Okey, so terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.